Nonya chigasi cha jua kali chisiereirie n'abange asa abande chigasi echo chiabakonyire gwekinia na kubyura y'amate yabo anene mono ogosomi abana babo. Amasomo ane tarengigero na gikori gigasi ene nkore yo nabajinga nsago cha gigasi yi na bire so konkonya kanyora korone yetaraicha amatukana ko na umuntu wayo so 500 yene 300 lakini ile korona mali ya jaka okanya sigini 150 ikile kiyoga nya kwanya rese lituko abantu bali banka bawe karansanka murabona mbaro kanya baje kunya maruo vyo koko bamara kwa umuntu abanga kwarosi behere kwarosi igasi ese saidi ya nje nkoranga nenkonye tege korensa kugenda kwikaransanka hydro teko nya kare kana nyirire mbaro kanya bale baikaransanka awe to koja akari lakini bayi chaite kana kanya konye biko by'abantu kanya konye buchabu lakini nje muranya kore myake menge ase ensemo yende kira egasi nebwate oborimero bwae buna ogoturo nembura okobora chibesa chiokoimokya ebiasara byabo anene mono chinga kiji cha COVID-19. Serikali ndi ya gwanja yeto konya na ne mangana y'ikironi baturoni besenke tu orakirangi nane chigusitwa zonya kusondege karabono ekeroto bwate chibesa ko korona ibintu byegasi nabo cyandika sana ndi serikali ko buga yeto konya kironi chinga kiechechio ni gabatecha bae bamotogire na mono gochengera egasi yae ase okwirwa na koyekora no mokio monene mono no mugago muya bwangite chikastoma no kieko era tu amenyire na ere miaka 15 kurua chagete kwake bikorota bono nigo mwangite nje nigo nkurwa ria ogembo na ijakera na ajire bosonge ngo muriki paka na manyora ongagire bikoroto na ande no monto muya ore no moyo muya mwaka mati nero ranga kere rangia senga kentanda ande gasi aenganya korale nobo manyi goigoro akikyagara mwanjirite bune customer nigo mati ni ababoliri abakenya bonsi amona abasaye wesokia na kokora egasi ende yonsi elio gwekinia anene mono chinga kibuna echi abasaye bali bakanyete gasi obisi bigasi teyo egasi eroro tigora ambule kirogo ochichase musemuna bono kisiga iga oe gwasaga ya wakabande bikoro to gasite yo bono Kenya gasi yawe ebundise gasi kuno mugako ye ebundise kurwo mumura paka bona gotira genderete gasi igaba murati mwaso batanga gasi chobisi mokurigia egasi ne gasi nigo bona basaye babori wesokia na gukora egasi ende yonse ikiagera egasi ne gasi ekiengencho no konyoro mugati okera lituko guripotere gatembe television kuruba gatagati bwe town ya Bosongo editarian Brian Sagini.